Hola, mi nombre es Néstor Flores. Hoy quiero iniciar este video contándoles que definitivamente nosotros le damos a nuestro entorno el enfoque que queremos darle. Me han comentado varios pacientes que están angustiados, están preocupados, están con manifestaciones de ira, con ansiedad, con momentos de pánico. ¿Y qué trae todo esto? Nos trae un exceso de apretamiento dental, nos trae una cantidad de efectos a nivel de nuestros músculos, ya sea en el día o en las noches. Nosotros llamamos a eso el bruxismo, el apretamiento excesivo que genera un trauma en nuestros músculos, un cansancio. Yo siempre lo digo, es como si estuviéramos en un gimnasio 24 horas alzando pesas. ¿Qué hacer ante eso en este momento que estamos en casa? Para todos mis pacientes que tienen las placas neuromio relajantes, placas de descarga o placas de nocturna o placas nocturnas como las que queramos llamar, pues vamos a utilizarlas. Vamos a utilizarlas en las noches de manera disciplinada y de la manera como se les ha explicado durante los controles. Pero ¿qué van a hacer los pacientes que no tienen en este momento placa y están sintiendo esta situación? Pues vamos a trabajar, lo inicial se llama terapias físicas de calor. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a calentar agua que no nos vaya a quemar. Si tenemos a la mano y podemos pedir caléndula, vamos a hacer con la flor de la caléndula una infusión. ¿Qué es lo que tiene la caléndula? Es un potente antiinflamatorio. Nos vamos a hacer de 2 toallas y podemos hacerlo en la tarde y ya al finalizar el día, cuando no tengamos ya labores, vamos a meter esta toalla en esta agua y nos la vamos a poner de esta manera. ¿Qué es lo que quiero? Que toquemos todo lo que son temporales, maceteros, articulación, miloioideos. Y de manera al tiempo simultánea vamos a ponerla otra toalla que nos ayude con el esternocleidomastoideo y los trapecios. Vamos a mantenerla, no sé, unos 10, 15 minutos, volvemos a ponerla y hacemos una terapia de 30 minutos. Segundo, si definitivamente 2, 3 días haciendo las terapias de calor sentimos que no cede ese dolor, pues vamos a recurrir al acetaminofén. El acetaminofén es un excelente medicamento porque es analgésico, es antiinflamatorio y antipirético. Quiere decir que también controla la fiebre, que no es este caso. Tercero, vamos a cambiar nuestra dieta. Vamos a pasarnos a una dieta completamente blanda. Vamos a evitar todo lo que nos obligue a masticar mucho y por ende los músculos van a cambiar. Y para finalizar, lo más importante, vamos a buscar ocupar nuestro tiempo, nuestros pensamientos de manera proactiva. Vamos a generar procesos, como me decían en estos días, vamos a tener paciencia, vamos a tener tranquilidad y así, de la mano de lo que les he contado, pienso que vamos a estar mejor. Gracias.